que los hijos de Prometeo saben quién soy. Detenerlos no será nada sencillo. Por lo menos ya tengo un nombre. Acera, su líder. Debería hablar con Eren. A lo mejor él la conoce. Parece que unos rebeldes murieron luchando contra una máquina. Hay huellas. Escaparía algo, ¿no? Echaré un vistazo con el foco. Ahí. Alguien sobrevivió. Será mejor que siga sus huellas. Parece que se dirigió a esas ruinas. El rebelde. No lo consiguió. Apuesto a que esa fue la máquina que lo mató. Muerto. La máquina lo mató antes de alcanzar las ruinas. Estoy aprovechando esto.
supuesto rebelde. Debo encontrar a la persona al mando e impedir que siga causando daño. No te duermas. Si controlo a ese Gary Raptor, tendré una montura interesante. Portadores de muerte. Deben estar desmantelándolos por piezas. Me pregunto si volveré a ver a mi antiguo rey. Ojalá pasara algo. Lo que sea. Atraparemos a ese Cuando esta guerra acabe, la tribu entera lucirá nuestros colores. No te muevas.
Yo buscaré aquí. Tú mira allí. ¡Está aquí! Bien, mejor. Debe ser quien lidera ese puesto. Por lo visto tiene el mejor equipo. Ese tío, maldita sea. La usé toda. Comprobaré si tiene placas. Mejor estar preparada.
Una llave. Debería comprobar si hay una cerradura por aquí cerca. Un cofre cerrado. Por suerte tengo la llave. Más placas de esas. Me las quedaré por ahora, al menos hasta saber qué hacer con ellas.